Өймөкөөн улууһун дьаһалтатын баһылыга Төрүт нэһилиэгэр тахсан биирдиилээн дьону кытта көрсөн олохтоохтор кыһалҕаларын дьүүллэстэ. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Бу күн улуус дьаһалтатын баһылыгар олохтоох нэһилиэнньэ саамай тыын боппуруостары көтөҕөр. Ол курдук манна билигин почталар үлэлээбэт, харчы перевод ыыталларыгар улуус киинигэр бараллар. Олохтоох хаһыат ый ыйдаан кэлбэт, дьиэ-уот, сир боппуруостара элбэх киһини долгутар. Оннооҕор килиэп буһарыытыгар үгүс моһуктары көрсөллөр. Билигин улахан тымныылар түһэ иликтэр эрээри сылааһынан хааччыллыы саамай тыын кыһалҕа. Нэһилиэк биир түгэҕэр биэс ыал киин котельнайтан холбонон олорор. Манна стандартка эппиэттэспэт турбалар оҥоһуллубут буоланнар сылаас тиийиитэ мөлтөх. Онтон бу дьиэлэргэ нэһилиэк аҕа саастаах дьоно элбэх оҕолоох ыаллар киирэллэр. Проблемабыт диэн бу отоплениебыт суулааһына эбэтэр коробкатын тутуута. Тоҕо диэтэххинэ где-то 200 метр курдук уһуннаах биэткэ киирэр. Ол биэткэҕэ халааҕа халааны бүрүйэргэ эбэтэр коробка тутарга уруккуттан биһи проблемаҕа тиийэн олорор ыалларбыт. Нэһилиэгэ бу эргэрбит хочуолунай сылааһынан хааччыйа турар. Үлэһиттэр этэллэринэн, чох саппааһын хаачыстыбата олох мөлтөх. Итинтэн сылтаан оҕо саадын тэрилтэтэ тымныы, манна бирээмэ температура 13 эрэ кыраадыһы көрдөрөн турар. Бу тэрилтэ бүтэһик өрөмүөнэ 2005 сыллаахха ыытыллыбыта, ол иһин билигин истиэнэтэ көҥдөй уонна аллараанан тымныы үрэр. Былырыыҥҥы бириэмэҕэ смета быһыытынан кинилэр көрдөспүттэрэ бу крышабыт тестэрдин. Ону крыша тестэригэр оттон бу 2015 сыл ремонтунан сайыҥҥы түөр биһити сметаҕа хаччы көрөммүт быйыл крышатын барытын ремоннатыбыт. Онон билигин баһаарынан бараммыт чахчы хайы буолуохпутун чой сметатын оҥорон эһиилги ремонт былааныгар онно киллэриэхпитин наада. Маны таһынан бу нэһилиэккэ быйыл сайын оттооһун үлэтигэр ардахтар мэһэйдээннэр 130 тонна от тиийбэккэ былаан туолбатах. Онтон саҥа хочуолунай тутуутун былаана 2018 сылга турар. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өмүкэн улууһа.